Bila seandainya peubloe péng ngon péng, miseue na ureuëng geumè ju péng lam tah, geukheun lôn peubloe péng lôn nyoe pat keu droeneuh deungon hareuga 45 juta, nyang geujok 40 juta, neubayeue eunteuk angsuran. Tapi peugét akad jual beli, bayeue jih lam zimah. Péng ngon péng han sah lam zimah. Riba. Han sah. Naqdan mutamasilan, ya. Karena na keujadian, ya, geumè ju péng, geupeubloe péng ngon péng teuk. Nyoe pat péng lôn 10 juta, lôn peubloe keu droeneuh deungon hareuga 15 juta meusti. Neubayeue eunteuk angsuran tu. Han sah. Han sah. Han sah. Lagi na riba apa? Adak sadum 12 han sah cit. Belum leubeh. Hanya 12 péng ngon péng illa naqdan mutamasilan tu. Fulus, péng tanyoe. Péng tanyoe, péng nyang tanyoe pakai jinoe. Péng rupiah. Oh, péng rupiah leubeh lom sabab di hareuga pat droe, kan hana fulus. Péng rupiah hana laén ngon fulus, misalnya. Fulus yum jih bak barang nyan, nyang keu nakak, nyang keu meuh. Meunyoe fulus na harga pada dirinya. Harga pada dirinya, tetapi bukan dari emas dan perak, nyan keu fulus. Lagèe péng Inggris, nyang péng Inggris nyan tu. Nyan fulus. Péng Inggris, péng peue jameun deh. Péng teumaga, péng aluminium, péng teumaga. Nyang geukheun fulus bila harga pasaran jih sadum ngon péng. Meunyoe tapeubloe jih di 100, ôn 100 meunyoe tapeubloe jih di nan yum. Nyan keu fulus. Ya. Jadi harga jih dengan harga nilai sadum. Adapun keureutah tapeh, tafih, tafihun dalam bahasa Arab, tafihun. Hana harga pada dirinya. Hana ada harga pada dirinya. Ya, harga pada nilainya. Maka itu lebih sama dengan emas. Maka geupeuhareuem treuk. Peue, bloe péng keureutah leubeh kureueng. Nah, maka teujadi keureutah leubeh kureueng. Saban lagèe tabloe meuh leubeh kureueng. Jadi inoe lé, inoe keuh hana geukieh fulus bak péng keureutah bak fulus. Geukieh péng keureutah bak meuh, sabab hareuga jih bak nilai. Droe hana yum. Droe-droe hana yum. Meunyoe fulus, jeuet tapeugét keu peulaén treuk. Jeuet tapeugét beulangöng, jeuet tapeugét kanot ata nyan. Jadi, maka fulus nyang ka jeuet keu péng kadang ngon fulus ngon péng ureueng jéh, ngon péng ureueng nyoe kadang-kadang bak peue kheun watèe tamanfaat treuk leubeh gèt péng ureueng jéh, maka jeuet leubeh kureueng. Item bloe leubeh kureueng. Lagèe péng Inggris 500, oh, 500, kadang tu rayeuk manfaat. Rayeuk manfaat watèe peugöt. Watèe peugöt kanot, watèe peugöt keu pinggan ka. Ya. Sabab na yum bak droe. Dan jeuet tamanfaatkan droe. Meunyoe keureutah tafihon barang hana beurharga, harga jih tok bak nilai. Maka leubeh seumpama deungon akad. Deungon yum. Jadi, keu janji tapakai jih alat tukar. Maka di sinoe keuh perbedaan pendapat tentang masalah wajéb zakeuet. Wajéb zakeuet péng keureutah. Ha. Dan teujadi riba bak péng keureutah. Inoe. Sabab nilai jih, yum jih adalah bak nilai. Cuma na cit sebagian ulama awai berpendapat, péng keureutah hana kira harta. Hana riba bak jih sapeue that. Sabab kira harta. Tuka saboh guni péng keureutah ngon saboh guni péng keureutah. Gét tatuka saboh guni brôh ngon saboh guni brôh. Hana kira tuka, hana kira bloe, hana kira riba. Maka hana wajéb zakeuet, nyan pendapat Syarwani. Sama péng keureutah hana yum bak droe. Yum jih bak keusepakatan. Jinoe peubateue, jinoe bateue. Maka na istilah péng keureutah pun inflasi. Sabab hana yum bak droe. Hana hareuga lé. Lagèe jameun, watèe inflasi jameun kan. Jadi nyang khilaf, tapi pendapat nyang ihtiyat, peugah saban lagèe huköm meuh péng keureutah. Maka teujadi riba bak jih dan bak péng keureutah nyan pun wajéb zakeuet. Keucuali treuk, nyang takalon seulapeh treuk, ya. Péng keureutah atra aneuk yatim, atra aneuk yatim. Nyan jeuet that tadong bak pendapat Syarwani, hana wajéb zakeuet. Ikhtiyat keu jih. Memang Syarwani memang hana harta kira. Nyoe Imam Syarwani, nyan péng keureutah nyan hana harta, kon harta. Oh, na nilai jih, nilai nyan nilai sepakat. Meunyoe peubateue, that ka bateue. Hana yum lé, berarti atra hana yum. Jadi watée kon harta, droe hana wajéb zakeuet, bak jih hana riba, tameubloe ngon jih, tameukat hana wajéb zakeuet. Tameukat ngon péng keureutah, hana wajéb zakeuet. Peue cit? Sah, sah, sah. Karena geupeurtempatkan nuzul anil wadhaif bil audhi. Nyang istilah lam fikih, nuzul anil audhi nyan, dia na rumoh saboh, hak pakai. Tanyoe seumeubeuet bak saboh dayah. Na rumoh wakaf. Untuk tapeuduek geutanyoe. Nyan tanyoe han sah tapeusewa rumoh nyan. Tapi tayue duek gob talakée ongkoh, taganti rugi. Tayue duek gob baik ka sewa. Tayue duek gob taganti rugi. Ka jeuet keuh. Nyang kheun nuzul anil wadhaif bil audhi, saban lagée ureuëng peubloe baja. Baja kaméng nyan. Nyoe baja nyoe hak lôn pakai, hana lôn pakai lôn, lôn bri keu droeneuh, tapi neuganti rugi keu lôn. Nyan bék peubloe. Jadi bék ngon lafai bék dan huköm bék jeuet. Nyan keuh jadi meubloe ngon péng keureutah nyan teutap jeuet. Ka tareda barang geutanyoe deungon geujok ôn péng nyang keu geutanyoe. Nyang péng nyan seubeunajih kon keureutah. Maka hana beurlaku huköm rat. Geudum lôn peubloe barang keu droeneuh, padum, saboh Honda, 10 juta. Dum peugah perumahan pemerintah. Ka maté péng nyoe. Kira cok Honda. Honda ka geubi keu droeneuh. Jadi, hana pat peugah haba lé. Ya, huköm kon harta. Nyoe kadang ni, kadang ni kasa. Nyoe na bacut peurtanyaan ayah kan. Na janji sidroe ureuëng agam ngon sidroe ureuëng inong. Ya. Bahwa gobnyan kawin kontrak, meusti di Medan ataupun Jawa. Nyang ka lheueh janji krim nyan. Tapi óh watée meunikah, lam nikah hana geuseubut nyan. Geuseubut lagée biasa. Nyang meunan. Óh watée peunikah, hana keu meunan dan geuseuôt pih hana geuseuôt kontrak lagée nyan. Geuseuôt meujih. Tapi eunteuk óh dudoe gobnyan lagée kontrak keudeh eunteuk bak nikah jih. Ya, meunan. Phon ka lheueh janji bahwa gobnyan kawin kontrak dua, meusti Jawa jih. Alheuh nyan watée meunikah, dipeunikah lagée biasa, geuseuôt pih lagée biasa. Eunteuk gobnyan geupeubuet lagée janji bunoe. Ha, sekian, Ayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Italeuek eunteuk. Oh, hanjeuet. Meusti jih, nyoe ka lheueh nikah berarti ka abadan abadi. Hanjeuet jalankan lagée nyan. Hana geutaleuek, tapi gobnyan geupeubuet lagée kontrak bunoe janji. Watée lheueh kawin meusti janji sithon. Watée lam nikah hana geuseubut nyang kontrak. Lagée biasa, ka lôn teurimong nikah si pulan keu lôn tuan. Hana glah lom dua nyan. Alheuh nyan watée geupeubuet deh bak sithon ka geutinggai sinong nyan. Nyoe ka geutinggai berarti kira peurumoh, ureuëng tinggai peurumoh kira. Berarti sah Kiban? Sah meunan, ya. Sah, tapi peurumoh hana glah dua keuh. Hana glah, teuntang peurumoh jeuet meukawen ngon ureuëng laén lé. Mantong peurumoh geutabé. Masalah geutinggai berarti di gobnyan hana geutunai hak peurumoh, berarti dosa ranan. Tapi payah taleuek. Gét meunan, ya. Berarti sampai watée ka geumeunikah, gobnyan ka lazim. Ka lazim peue kheun? Ka lazim kewajiban-kewajiban. Masalah geujak tinggai, geujak keubah nyan, nyan buet urusan droe. Bacut ayah bak jual beli barang nyang hana manfaat. Ya. Barang nyang hana manfaat, hai mula huköm kon han sah jual beli. Cuman bak asai awai ilée han sah, awai ilée hana manfaat, jinoe ka na manfaat. Lagée cuntoh ulat. Ulat lam bagan. Ya, ulat lam bagan meunyoe jameun ka hana soe peureumeun. Meunyoe jinoe ka dikeumbang biak. Ulat lam bagan nyan ka najih. Nyang tahu bloe ka na najih nyan. Kon bagan jih, ayah, ulat jih. Hah? Ulat. Ulat jih, ulat. Ulat lam ék, ah? Ah, ulat nyan jinoe dikembangbiakkan jeuet keu pakan ternak. Meunyoe bak huköm asai kan hana manfaat, kan. Meunyoe jinoe ka na manfaat. Nyan. Oh, hana. Padahai huköm dasar rasa ulôn. Bukan meunan. Ya. Nyang geupeugah han sah peubloe barang nyang hana manfaat. Geuboh contoh lagée ulat. Nyan watée hana manfaat ulat. Oh. Maka meunyoe jinoe han jeuet lé keu contoh hana manfaat ulat nyan. Kan ka jeuet keu manfaat sabab. Oh, berarti jinoe ka jeuet. Ka sah. Ka na manfaat. Nyan geuboh keu contoh. Kan ulat pih hafarat lagée, ha. Hafarat, hafarat nyang keuraleueb. Jeuet, nyan, hai meunyoe keuraleueb saboh-saboh ka na manfaat cit. Nyoe keuraleueb ka saboh, oh, dah geuduek blée, ha, geuduek blée, nyan ka jeuet kan. Kiban bèk tuka, kiban contoh nyan, Zawwajtuka binti wa bi'tuka abdaha, kan? Geupeukawen aneuk geuh ngon geupeubloe hamba. Nyan hamba aneuk nyang peubloe. Wa hiya fi hijrihi, dalam tanggongan gobnyan, tapi aneuk nyan dalam tanggongan gobnyan. Padahai jih pura kheun. Nyoe. Zawwajtuka binti wa bi'tuka abdaha. Kon abdaha, ya, abdaha. Wa hiya fi hijri nyang keujeuet pada. Berarti dalam tanggongan gobnyan, mana hijri dalam kamar, dalam didikan gobnyan, dalam limbung gobnyan. Aneuk miet mantong gohlom balek. Ya. Kiban? Nyang ketiga, mantong gohlom balek, mantong jeuet kuasai harta. Ha. Berarti meunyoe hamba gobnyan jeuet cit, nyan keu contoh keu. Jeuet. Jeuet. Sah, sah cit. Kiban sah cit. Nikah ngon peubloe. Karena dalam kharaja ma law qala zawwajtuka, dalam na tu. Zawwajtuka, fa yabtulu bai' wa sadaq. Oh, sabab keu gobnyan, eh? Ya. Nyoe, berarti meunyoe keu gobnyan sabab ka dua droe ureueng akad nyan. Kan akad keudroe geuh. Beutôi. Meunyoe keudroe geuh, berarti keu gobnyan saboh milék, keu gob saboh. Maka dua droe ureueng bloe, eh. Ka dua droe ureueng peubloe. Pakaian jih saboh cit, nyan lagèe contoh. Hana jeuet kayèe pih jri cit, ka jiizin pada peubloe sabai cit. Sabab makna peureulèe treuk kan, nyang peureulèe tapeugah treuk, jual nyan keu saboh po ngon ureueng po akad. Sabab nikah kon keu wali jeulamèe. Nikah kon keu wali jeulamèe. Nyang keu bèk droen cok-cok jeulamèe aneuk nyan dosa. Ya. Nikah keu aneuk jeulamèe. Ya. Neuk bloe kasô talakèe. Talakèe bak jih. Ilôn hana keuneuk éh ateueh kasô, keuneuk éh ateueh aleue kheun. Nyang jeulamèe keu lôn mandum kheun aneuk hana ibi nyan sah. Sabab jeulamèe nyan woe keu aneuk milék, milék aneuk, kon milék wali. Milék ayah. Maka han sah meunyoe lamiet gobnyan, sabab péng yum lamiet woe keu gobnyan, péng nikah woe keu aneuk geuh. Maka payah hamba jih. Salam. Aneuk di luwa nikah geupeutanggong ateueh mak. Cuma meunyoe aneuk syubhat, hana geupeutanggung ayah. Terima kasih. Aneuk? Aneuk syubhat. Milék. Aneuk syubhat nasab. Nasab. Sebut nasab. Ateueh yah. Keu yah. Terima kasih. Tak nikah dumpeue. Bak masalah penyembelihan, salah-salah boh sunat jih membaca bismillah. Meuseu tasie manok trok 10 boh. Peu kheueh meubada sunat jih ngon saboh bismillah bak tasie nyang phon? Tasie 10 boh, bak manok phon inan bismillah, eunteuk hana takheun lé. Peu kheueh ka meubada sunat bismillah keu nyang 9 boh teuk? Nyang meunan, Ayah. Sunat bismillah watèe tasie, watèe tasie manok, ha. Tasie le-le. Sigoe sie. Ya. Oh, saboh-saboh tasie berarti lah, saboh-saboh bismillah. Memang teupeuduek jinoe sigoe keu bismillah. Kiban? Ngon padang panyang. Sunat tapi bismillah nyang wajéb kan? Inda zabhi, man zabhi watèe tasie, sie jih kan sie nyoe. Ka laén, saboh-saboh tasie. Peuduek barang meunoe. Tiga lagi bismillah sagai. Mantap. Tapi makruh, ha? Ka makruh jih hana sunat bismillah. Ka.